kaitor chora romo bai जों बनि ककनो सोलोंना होनाय हायनो हाय जरा मान पिख्या हायदि इनके जों बनो गायदन थाने हामबाय रवै जों जेंनायनो बुग्रा गायदन न हामबाय रवो नों जोंनो जरा कामा खलाय रफि माने बागै गायदन निनि कक थाय जोंनो फान रवो निनि कक थाय बाय जों दौरि लगै फला तै जों दौरि लगै मानो निनि कक थाय बाय जों जेफ्रो आमजक माव खलाय दङ Pemlok mau kelai dong, aprop sung yogi pai mana, hanway kaitan no hambai. Tebu ni kok kutu krop no sung buji mana ni pando di coba. Tebu kawang ma no ni thani pai me ya, ni kok no buji roi buji maya bohai bororo ni thani sung samo ni kaitan no coba. Sung no gian buti roi di pando di, ni thani tebu krak ngai basa mana ni coba. Ni thani hani hai jora no ya parai bukra jisung basulisan. Dia baidi, dini hanya hai room visa bo, seng thang lai pena, tabok seng chapter 3, no seng sering lai dong ke chapter 3, 21 ni jimi, seng dini sering lai chapter 3, 21 thang lai ne, room visa, room visa, chapter 3, 21 ni jimi. 24 jorang poriwan 21 ni chimi 24 jorang ko bokhro go tongo kaitor bahai ke borong rokno kaham nei rong piaba tabu kaitor bahai ke borong rokno kaham nei rong a lama phunuk jakha abo kerong ra khokna ni kokia hai pana kerong bai diari rok aboni kok salangka Jisu Kristo no poito klaima bising tuise kaitor borong rokno kaham nei romo. Kristo no poito klainai beba no kaitor kaham nei romo. Tamni hunke oroke bo juda kri beba borong rokno sungsok klaika hake jung saja kaitor bai haksal ingka. Piaba kaitor haino kairok ma bai borong beba no Piok naisa Kristo Jisu tui kaitor bai kam ne romjak nai o elembak pore mane bising tui kaitor sono ketal ke hamri klaiten amen ke phadi jeng one shop day na or no kerong ke bono muthangi maya awo jeng oro srai ke nuka kaidoni hamzak kaidoni karyokma ba kaidoni kaham kaidor je kaham hunei romani abo tomana kerongni phadarose abo phai kerongni bisingti kerongni phadarose abo Jisu Kristo sini bebak sumsokno tlangka bo Sini sumsok no beba klangi tangka, tebo sini sumsok no klangi sekang, bo beba kerong no rakoka. Kita bukan temas sioni nang, bo kerong beba no rakogui sini sumsok no klangka. Agak kerong bai, boni kayok mano, sungno roka. Mana kerong rakogui bo thikya hani bagai tabo sini sumsok no kala bo naka boni kharyo manoke sungno roka tok slai le ma kita bok jung Jesu Kristo no poito khlai ka ka no jung bebak kyang no rakhok ma sut tona male sini bo sini ingri jung sini ingri bo thikya Jesu Kristo Zenang mani kaitoni thani sumsok no phiok ni zenang mani bo kaitono roi roka je kerong mane kaitoni nang kaitoi kaham ni romjak mane bagi kerong go je sajak tong mani kerong je tong mani bono bo khlai bai kya bo bono rakok ka kaito ni wansok ma kaitoni chap chak omono Jisu Kristo boni sajla Jisu Kristo ni bising tu bebak no borok kaham enteng
kaitor Jisu Kristo ni bisingtui bebak no kaham hunai romo kaham hunai romo obono boni plan boni wansoksa boni chapsa khai bagino jorawo Jisu Kristo o sangsaro borok baha buthui ngai bo achai phikya boni wansokti boni chapsakti ge borok kerong rakhok mabai oisa kaitor kaham hunai romjagya hai bagise Jisu no rohoro Jisu no poito khlaiba baise kaitor bai kaham hunai romjago ge verse 22 ani hai pore pene verse 22 Jisu Kristo no poito khlaima bising tuise kaitor borok rokno kaham hunai romo Kristo no poito khlai nai bebak no kaitor kaham hunai romo tamni hunke oro kebo juda krei oro जों 어른 비싱 뜨이싱 시우 जों 지수 크리스토는 보이도 클라이마 비싱 뜨이세 가이토로이 감 네롬자고 하니 바기노 가이토니 플란 가이토니 잡자 보 지수 크리스토노로 호나이 또만에 보니 비싱 뜨이 버로로노 가함 스남 나이 또만에 말레 숭속니 바기 아동니 숭속니 바기 버럭로 함야 응카 함야 버럭 보바이 동기메야 피아바 버럭노 스남마니게 가이토바이 동와니 보바이 동로이바니 몰브rum니 동타이고 hai bagi bo chapjak chapkha snamkha wakha abai kino bo Jisu Kristo no jorawo rohorkha tabok bo thuikha boni bono poito khlaima bai jeng kaitoni thani kaham ngai mano omai kino omono asai kata mane bono poito khlaima bai tabok jeng je sepana haiya borok untu osung saro nung je bomo hai borok je sepana untu hai bono Jisu no poito khlaine borok bo kaitoni borok ngo bo asai ketal ngo ti baisa wansok angke jeseng nang kahapa nang teng hai bano Jisu no poito khlai angke nang kaitori tongi maya teman le kaitori baksa nang kaham ngi maya borok jo tono sumsok nang verse 23 bebak borok no sumsok khlaika hake jeng saja kaitor bai kaham haksal engkana jaro temasya bebak borok no sumsok khlaika bebak borok no sumsok khlaimani bagai kaitoni kaitor bai haksal engka ge korok sakono sumsok khlaya krei hani bagai korok sesek ang kaham jese pan kaham teng osung saro hai bana Jisu no maya Jisu no poito khlaya ke bo kaitoni tani kaham ngi maya temani mulai temasa bebak borok no sumsok khlaika kaitoni tani bebak no sumsok u sumsok ni bagai no borok ro kaitoni Sengsa sabai haksal enggo kaitoni sengsa sani jagawo sogimeya kaitoni sengsa sani kalaija standard sogimeya boni standard ni kalaija standard ni tolawo hai bagai jeng Jisu no poito khlai kha ke Jisu no man kha ke simise jeng kaitor baksa ngi bano tomle kaitor kam ni romo ke Jisu Kristo ni bising tu jeng no kaham snamkha ge sengno Jisu Kristo ni bising tui sengno phiokha mol brum ni kosto tek to ni aruni sengno phiokha sengno mol brum langma rokha ge sengno muthangka mol brum tek to ni yak ni phiokha mor ke ni yak ni phiokha abasimya sengno chini sengsasa jepro adam sumsok khlaya je sengsasa je glory tongo abano sungno hani hai ropinane musungo hani bagai seng asai katal ngmani yagulo seng Kristo ni bagi tongo Kristo bai seng tongwi tong Kristo bai baksa Ephesians chapter 2 pertangane Ephesians chapter 2 verse 5 and 6 ang poriwana hake kok khnaya ngai chung bini mokolo kthui ngai tongpru bo chung no Kristo bai baksa muthangka kaidor khairok ma bai se norok muthangjago chung Kristo Jisu bai thangsa ngai chukno hawo bo bai baksa kusugo asuk rujakna hanei kaidor chung no Kristo Jisu bai baksa tisaka temani bagai chung no Jisu Kristo bai baksa tisaka olo temancha bobai baksa kucuko asuk rujak na hanai
जों बनि जों सासा माने जों आगे आदम sungsok khlaya pro kaitor baksa tongi mano kaitor chungsa sawo tongi mano piaba sungsok khlai mani yagulo kaitor bai haksal engkha nge जों omo haino जों no mutangka जों no pioka teibu boni ganero जों asogui tongi pima kha o sungsa sano जों man pika ani bagino Yesus Kristo ni bisingtui जों no kaham nei kaham khlayo haini hai kibu thang june tabuk verse 24 ordomaisa 피아바 가이돌 하이 너 카이력 마바이 버럭 베바 너 피옥 나이사 크리스토 지수트 가이돌 바이 감레이 롬작 나이 로 가이돌 하이 너 카이력 마바이 버럭 베바 너 피옥 나이사 크리스토 지수트 가이돌 바이 감레이 롬작 나이 너 카이력 마바이 정 마네 정 freely justified by grace 정 하이 너 mana mengsak klai ya wino kai to chuno kaham nei rongkha Jisu Kristo ni bising tui oro English oke sau justified mane tab kai to chuno kaham nei romane seng hamya parang tongteng hai pana kai to kaham nei rongkha jepro Jisu no poito klai kha o samani ko verse 25 Nisimi 27 jora Kristo Jisu thui borok rok ne sumsok nakar zatna lama engna tuike kaitor bono rohorka hake borok rok Kristo no poito khlai sumsok nakar jago kaitor bo sakno kaham nei phunuk na bagai omo hai khlai kya kaitor khalogui borok rok ni lai thangjak jorani sumsok romdia tamoke tabuk ni o molo kaitor bo sakno kaham nei phunuk na bagai borok rokni sumsok sakak na samang khlaika omo hai keno kaitor bo sakno kaham nei phunuko phia Jisu no poito khlainai jotono no kaham nei roma no bo phunugo hake ko kotor sanani chini tam tongba mungsa pangya omo tamni bagai omo chung kerong rakhok ma bagai da ungba ihi omo chung poito khlai ma bagai se enggo oro jeng nuka kaitoni kaham kaidor kaham ni romani abo poito baise phayo poito ni bising tise jeng abo romjago tomano poito Jisu Kristo no poito klaima ba bo ani bagi thikya ani sumsok no klangka nei poito klaima ba jeng bo chini sumsok beba no klangka bo beba kerong no rakhokha ga jeng no boni khayok maroi chini sumsok no bonaka ang pile ono sa bo kerong beba no rakhoka ani bagi je promo no poito klayo jeng kerong rakhok mane nangka tomone jeng boni bising Jisu Kristo kaitor bai borok no halok bowani ba tomane je kha dulai dongmani wo halok bowane kaham ungrowane khaksang ma to boi bo phayu jeng Jisu thuyasani kaitor bai jeng kena ari tomani male jeng papi bo kaham hani bagai boni kerong ni mode ke sumsok rok mokyo khiklai jakna hani bagai jeng boni ari boni kena ari piaba Jisu Kristo no poito klaima bai jeng tamu bobai than sangi manka ke obono Jisu Kristo samang klai bai peacemaker Jisu Kristo ka peacemaker borok bai kaito ni kasaro bobasa Colossians chapter 1 verse 20 Colossians chapter 1 verse 20 thangai ne pani 20 by 21 Colossae chapter 1 verse 20 by 21 ang poriwana hake sajlani bising tui beba sengsano bo bai kathar na hanai kaitor kha chongka bini sajla kruso thui rumani bising tui kaitor kathar ka hake abo bai no sengsar bai jukno hani beba no bo bai kathar ka norok hamya khlaima bai
hamya wan sukma bai norok salsa kaitor bai haksal ngei tongmase bini kiana ari ngei tongmase kaitor bai जों किना आरि इंगै दंमोन पियाबा जिसु ख्रिस्ट जोंनो गायतर बाय गोथारखा बनि थै बाय गायतरनो खुसि खालायै जोंनो गोथारखा जों तबो ख्रिस्टियानस्र जिसु ख्रिस्टनो रुथारनाय हानि बागै तबो जिसु ख्रिस्टनो रुथारनाय हिंके गबो गबै ख्रिस्टियान हिंके जोंबो बुइनो तबनाय गोथारनाय 응나니까 정보 부인은 그 타로네 응나니까 크리스탄 록 부인은 그 타로나 이제 부인은 수그로나이 부인은 와라이로나이 부인 바이 와라이나이 어버야 정 니제시 와라이 동간가 부인은 바이 그 타로나 아니 바게 정 부인은 그 타로나 이제 부인 바이 와라이나이야 부인은 와라이로나이야 부이 꼭 와라이 동간은 보너스 그 타로나 이제 바이게 그 타로면은 보너스 정 나이나이 그 부이 크리스탄 어버는 나이 Bible sawo Matthew chapter 5 verse 9 to maisa Blessed are the peacemaker for they shall be called sons of God je borok gotharonai samang khlainai bono hamsaja borokno kaitoni sajla kaitoni busa hanisho gisung buino gotharona nke गोथारनाय नि सामन खालायनानै के जों साकनो माया फारनाय सेक्रिफाइस मा खालायनाय तमनले जिसु ख्रिस्ट काइतर बाय बरगनो गोथारनानै बागै बो क्रुस थैका सेक्रिफाइस खालायका अमहायनो जोंबो सेक्रिफाइस मा खालायनाय बिनो गोथारनानै के पहिला जन chapter 2 verse 2 पहिला जन chapter 2 verse 2 ang porbono pia chini sumsok rok ni bagui bo chini sak slayo rathar jaka chini simiya sungsani beba borok ni sumsok ni bagui bo abono khlaikya chini sumsok ni bagui beba sungsani borok ni sumsok ni bagui bo sakno rokha bo rathar jaka bo kroso bujaka bo kosto jaka jesembu buino 가이도 비 그타르나 게 정 어마하이 마클라이네 정 sacrifice 마클라이네 tadi hanya kita lebih sini verse 27 hanya boleh pikirna Rom bizarre ni chapter 3 verse 27 hake ko kotor sana ni chini tamo tongba mengsapono ya omo tam ni bagi omo jeng kerong rakhok ma bagi da engba ihi omo jeng poido klaima bagi se enggo hanya jeng ko kotor 사랑이 받고 그래 좀 또만에 말해 좀 사망 클라이마 명상이야 가이도리까 내 롬자기야 가이도리 카리옥 마바이스 카리옥 마노 나마 바이스 야삭 마바이스 좀 가이도리 나가르자 지수 크리스토의 트이 니비식 트이 좀 가이도리 나가르자카 보노 포이도 클라이마 바이 좀 나가르자카 그슨 뭐 당자카 좀 피역자 가이도리 사망 바이 지수 크리스토의 사망 바이 지수 크리스토 가이도 जे रहर माने जिसु ख्रिस्टनो खलायदेनै बो खलायबाय क्या because जों मोथांजाक माने जों फियकजाक माने सामन खलायमा बाय केरं राखक मा बाय केरंगो तंमानो खलायमा बाय केरंगो तंमा हायके तंमा बाय तमाके पोइतो बायसे पोइतो खलायमा बाय गेताबो जों केरं नो जों सबायमा साय पोइतो खलाया हमानिसे सुमसो कतरको केरं नो सबायमा साय जों जेसे केरं फोर सबायदि हायबनो पोइतो खलायके मोथां जाना पियाबो जेसे केरं नो नों राखकनो नायदि को ऑफ कोर्स कोइसा राखकमाय ना पियाबा नों हायनि बागै राखकमायनि बागै नो नों पोइतो खाया पोइतो नो नेग्लेक्ट खायखांके नों मोथां जागै माया Paul temaisa ang hayni sawo ang waisya pano sak no
kungsugia torzagia mungsang tuina kungsugia kaisang tuisang kungsugo abongka cross Yesus Kristus ni cross teman mulai bawa isi ang mutangzago abono kari ani bagi timung sekotor gerei nisa Galatians tengahnya Galatians chapter 6 verse 14 Galatians chapter 6 verse 14 ang poriwana hai pana ang lechini subrai Yesus Kristus ni krus ni bagi simi se kotor sanai tamne hunke bini cross by ke osungsar ani tane ketrise pia angbo osungsar tane ketri ang cross no tui gaisa si torzago Yesus Kristus ni cross no tui teman male u cross ni bagino ang sungsano yakai romaka sungsar ka cross ani bagi cross so rozaka sungsar mangta ang sungsano yakar maka sungsarnya hamzagi anggi banka haine sau po tepadi hanya kibintang lepisne verse 28 Jini koke omohai poito klaima bising tui simise borogro kaito bai kaham hundai romjago kerongos sama hai klaima bising tui ya verse 29 kaitor ba judai rok ni bagai simida kaito bo buini borok ni kaito kaito yadi ba au bo buini borok ni bo kaito kaisase ge orotma Yesus Kristus no poito klaima bai जों फियग जागै मानो जों मोथां जागै मानो केरं जोंनो फियगै मैया जोंनो मोथाङै मैया अरायनि साव जों काइतर बै काहामनै रमजागो बयतो बाय केरंगो तंमानो खलाइमा बाया केरंगो सामा हाइके तंमा बाया केरं जोंनो मोथाङै मैया तमाने बागै केरं जोंनो मोथाङै मैया तमाने माले je borok kerong rakhokmaya kerong no sebainai bo mazra berjaknai bo mazra genang nai hani bagai kerong seno rakhokmaya getabo kerong seno phiogimaya Galatians no sawo Galatians thangna pinai Galatians chapter 3 verse 10 nichime 12 jora ang poribana 10 nichime 12 jora kerong ra khokmano khatungui tongnai ro borok srai mung bisingo se tongo tamni hunke elembago hai nei sawo kerong bijago suijak tongmani aborokno mathe no salbrum brum rakhokyake aborok kaitoni srai mung bisingo se tongo kerong ra khokma bai khorok sakono kaito bai kaham nei romjagia omo tabok pangke sijaka tamni hinke elembako hai nei sawo poito khlai ma bising tui kaito bai kaham nei romjak nai borok bose thangai tongnai yang kerong le poito bai geda gormo se krei aile elembako hai nei sapiro keronggo tongma rokno mathe khlainai borok bo abo baino thangnai kortomasa kerong rakhok mano khatungui tongnai rok borok srai mung bisingo se tongo manang kerong rakhok tongkha ang rakhok makha tagle ang jungno hasok sai nei khatungnai ge borok srai mung se tamane male kaisa nang kerong rakhok nai ge sabrung se nang kaisa bat krike mak rakhok nai tini rakhokha 1 ঘন্টা পরে রাখো গিয়া উনকা খানা রাখো খা 10 দিন রাখো খা সালসা রাখো গিয়া উনকা 10 দিন রাখো খা সালসা রাখো গিয়া উনকা অবহাইকে কেরং রাখো মাইয়া আনি বাগৈ অবহাইকে নং কেরং রাখো খালাইম রাখো মানে খালাইয়া আনি বাগৈ সালাই মং নাंजाक जे नैसे केबो राखो माइया सालसा मा करनाय ब्ले सालसा करो के किसन फे आनि बागै kerong ko isara kok maya ke verse 29 hanya hai por bigena rom bijab ni verse 29 kai tor ba judai rok ni baki simida kai tor bo buini borok rok ni bo kai tor yadi ba aw bo buini borok ni bo kai tor bo je
Gentile by Judai rokni mungsa felai man kri kai toni mokolo tomane bole sing borok no muthang mani bagai bobai tong na bagai se sing no snamo. Of course Jisu Kristo phayonis kan Judai rok borok kai toni chongja kai toni saija kai toni witness piaba Jisu no poito klaima baino jotono tabo muthangja gai mano salvation manai mano. Verse 30 ani bagi oro haini sawo amen 29 no hakto maisa tebro chang naikya Judai rok ni simi deba bo Judai rok ni bagi simi ye kai tor ba Judai rok ni bagi simi deba bo buini borok ni mane Gentile ni bo Judai rok ni simi ye. Verse 30 kai tor kaisa se hake poido klaima bagi bo Judai rok no kaham hnui romnai pia buini borok rok no ke poido klaima bisingtui kaham hnui romnai omotui ke poido klaima bai jeng kerongno khibiwi reka haide ihi top sapanoya aboni slai kerongno se jeng songsa phiro ordomaisa kaisa na kaito ge jotono poito baino kaito ne buskango kaham klaijago kaham ni romjago geseng mutangjak mani ba salvation man mani pore yake ba pyogjak mani pore jung kerongno sebaya kerongno rakho teman mela Jisu Kristo sini bagi bo kerongno rakho ka hai bagi jung boni kokna ka bono poito klai ka mane jung kerongno rakho ka Jisu Kristo kerongno klaiwane si payo bo kerongno klaibayani je bo payo ge bo kubu klaibayke kerongno samai kena bo tongka. Matthew chapter 5 verse 17 by 18 Matthew chapter 5 verse 17 by 18 tadi korlayana 17 by 18 kerong ni kokno tui purung mani ang musini kerong by diari rok purung marok no sekeman na payo hunai ta kakadi ang sekeman na paya ang purung marok no samunggo parang na se payo o kokno mito narakdi habai noka tongsak kaito ni kok thaisa laisa pano kamawi thanglak beba paisuk yasak no tongana orusang nugo bo mosini kerong no sokomona phaya babuno fulfill khlaina se phayo naisa Jisu Kristo sengsaro phaibani Calvary cross thina bagi जोंनो Calvary cross थई जोंनो फियोबनानि बागै बो Calvary cross से थैनानै फायो केताबो कुइसन का उमसे बो आसाय का लोग लोग न थैके नं खमन हाइबले तमाने माले थैयै जोंनो मोथां मानो बोरै थैबाय जों मोथां जागै मानो के बो सराय प्रपन थैमान खमन आसे 33 बोसोर नासिङो नांयाब्ले हाइबले हाइबन बो तमाने बागै थैके बो थै बो तमाने बागै कथां दं 33 बोसोर Mole, teman mole, bo kerong no mosi ni kerong, no bo sebaiknya paya, ni so, bo klai bayna isi paya, mono kerong no klai bayna ni, ke bo beba kerong no bo rakok, sini bagi kerong no beba rakok bayna ni, bo rakok bayka bo ni mengsa rakok ya kriseng si kerong rakok maya, hani bagi sini rakok maya tui maya rongno bo naka ono sumso ge sungno pioka sungno mazra grei klai kya tabo kaisana nayo kai to bono poito klai thang Galatians chapter 3 verse 13 ang perwana tamuke Kristo bo sak baita serai menanggai kerong ni serai mengni yakni sungno pioka
tamne ke elembago hai ni sao bupango khachi jaknai borok bo kaitoni sraimung nangja tomai bagi bo sraimung nangka जों राखकमायानो bo namani sini sumsokno namani hani bagi bo sraimung nangjaka जों si sraimung nangjak nga tongmani जों sini sraimung bo naka hani bagi bo sraimung nangjak haike Calvary Cross o khachi jagai kosto tek tomane mathikya nga tabo omono je kebu Krista je kebu Jisu Kristo no poito klainai u borok ni thani pha tongo kerong no narugani kerong no rakhogani जों kerong rakhogina mo thangjaknai u kogya tmahke Jisu Kristo ni hamjak ma sini paikya hani bagi जों bono tabok ta khokdi जों khokna naiya angsinai motai tagita khulumdi जों bono khulumna naiya angsinai omake जों oste sini thani phan phayo Kristo ni phan Kristo ni phan bai जों aborokno जों khlaimano Romans chapter 5 verse 19 Romans chapter 5 verse 19 Anporwana 5 verse 19 Hake o borok koroksa kok knaya ngmani bai asik borok rok sumso gnang khlai jakbaikya omo tuikeno teik borok koroksa kok knama bai asik borok rok kaito bai kamngai romjak bainai जों tabo koroksa borok adon kok knaya ngma bai bebak sumsane borokno sumso ngka omo haikeno koroksa kok knama bai जों jotono kaham ngphrimano korokna bising tino koroksa bising tino hamyaka dei koroksa kaham Jisu Kristo abo kaham ka Jisu Kristo no poito klaima bai tung jotono kaham ngri mano tabo kaisa jinis onango abo ka Jisu Kristo no poito dei mungsiya just poito tabo जों kerong rakhonang ya mungsang ya mo thangjak na bagi poito piaba Christian rok ni bagi bo kerong Jisu Kristo romani to abo tandu Christian rok ni kerong kebu Christian rok ni kerong tuijak nai tandu abo ka hamjak na Jisu Kristo sawo the greatest commandment is love nation ama nini kaito no khabai khugbai hamjak sokdi te ben sak no hamjak te bai no hamjak ngeseng kaito no hamjak no ne chengka je pro seng kaito no obosi misi tabok seng no kaito tago kaito no hamjak te khabai khugbai hamjak sok ga omai keno जों aste toru phola tui toru nga toru जों kaitini kokno khana marere bodagi mani kokno जों khana marere naruk marere ke omon abo angka salvation ni result yakaba mutangjak mani fall Romans chapter 8 verse 4 Romans chapter 8 verse 4 ang poribana जों sakni musung tui tongyawi pholani musung tui tongnai ro kerong go kaham ke tongdi hnei sama haike tonggi mansuk na tui ke se kaito omono khlaio जों sakni musung tui tongyawi pholani musung tui tongnai ro kerong go kaham ke tongdi hnei sama haike tongui mansuk na tike se kaito omono khlaio jesumno boni besas nangka ngetabo pholani musung tui chintani phola tongo nge chintani phola tongno baino pholani musung tui sung tongui mano 이거 omono tabo sungno chini kerong Christian ni kerong pholani musung tui tongui
kaito no hamjak manani khabai khubai hamjak sok manani geseng torur phola ti torur phola no samang khlairur जों kaito no hamjak manur phola ni samang sinero bangrur kristoni kaito no hamjak manur kaito no hamjak manur manana kaito hamjak mano hamjak sinai kaito musuk mano hamjak sinai kaito tongwa naima tongrowa naima ti chung tong sinai ongti bono kaito no hamjak mani gahain hai जों boito bai sima thangjak samang bai kerongo sama hai ke tongma bai जों boito bai se kaito le kam leirong kaito omo hai ke no boni tomana boni snamani lama borok no muthangani nge nini musuk tei neng kaito ka ke muthangja di me tomana male kaito samani ka boito bai se ang borok no kam leiromo kabang na borok sawo samon ma khlai nangnai sabat rakhawo nangnai omti khlayo nangnai ngakhe muthangja di me kaham leirom jak maya samon bai boito bai se boito mane tam jisu kristo ani sumsok no tlangai ani bodla bo thikya tabo ang thiya nangli ya obose boito tabo ang bus thumjak nangli ya ani bus bai bai kya tabo ngole bus ani bodla bo jisu kristo no nai bai kya bus bai bai kya bija bai kya do kokse okay जों सोलोंगैनो दंनायबानो दिनै chapter 3 पाइखा बैलानि बोसखांनि सालावके जों chapter 4 नो सोलोंलायगोन के chapter 4 अमायके chapter 5 हागोनो जों रुम बिजाब बेबागनो बायरलायगोन के बेलायखेनो रुम नो सिनि सोलोंजागनायखौ आं बैलासखां गनो साखा बेलायखेनो इम्पर्टेन्ट तामाने room ni bijab ni bisingti kabang ma borok no agini laibungawo borok ro mathangjaka ba kaidoni khayok ma kaidoni hamjak mano busika manka ani bagi sengdale kana important obosyo nang mani ge oro room bijabo baike mathangjak nai pilas kang borok bomo hai kaidoni mokolo kaidoni buskango borok ungka papi sumsokna sumsoke morke soknai ge uloke जों खायलो मबे थांजागो गे उलोके बाइके क्रिस्टियान जीवन तंनाय क्रिस्टियान उमने यागलो बाइके कबो कबो के कायदनो मानने यागलो बाइके गाहाम क्रिस्टियान उंगि तंनाय आगनोति kokso के फायदि दिनै अरनो पायलासिनो आं सुरिने बग्रा कायदनो हामबायरो हायना हाय नों जोंनो जरा खलायरोका नोंनि जारैसे जों उजरानो खलायमानो नोंनि कक्तेनो सोलोंनानै आरो बाय कायदनो हामबाय तेबो संसार गोबां मानना नोंनि हामजाक माना बुजिया नोंनि खायरक माना बुजिया एबं कि ख्रिस्टान बिसिंगबो नों बाइके गाहाम नै बरक न रं आबन बुजिया कायदा नों सुबादि बरंनि थाने उकबै न सग्रै मानानि बागै हायना हाय नोंनि फलावै जों कबदि नै बग्रा जिसु ख्रिस्टान बे आफा कायदन थाने सुरिसन आमेन